Chronicles pakhatna bung 26. Kawtkhar vengtuhai le enkawltuhai. Kawtkhar vengtuhai pawlhai Kora thlahai chu Kore naupa Meselemia le Asaf naupasalhai laia mi chu. Meselemia chun naupasalhai a nei a, nau lutir chu Zekaria, a pahnina chu Jediel, a pathumna chu Zebadia, a palina chu Jathniel, a pangana chu Elam, a parukna chu Johanan, a pasarina chu Elihonai. Chun Obed-edom chun naupasalhai a nei a, a nau lutir chu Semaia a na, a pahnina chu Jehozabad a na, a pathumna chu Joa, a palina chu Sakar, a pangana chu Nathanel, a parukna chu Amiel, a pasarina chu Isakar, a parietna chu Peulethai. Pathienin ama chu mal a sawm si a. A naupa Semaia khawm chun naupasalhai an pahnamhai chunga roreltuhai chu an pieng a, anni chu mi hrat khawkheng ruok an ni si a. Semaia naupasalhai chu Othni le Raphael le Obed le Elzabad, a unauhai chu mi hrat khawkheng an nih, Elihu le Semakia hi. Hienghai po po hi Obed-edom naupasal thlahai chu an nih. Anni le an naupasalhai le an unauhai khawm an hrat. Rawngbawlnaa thilthawthei tak ruok 62 Obed-edom thlahai an nih. Chun Meselemia khawmin unauhai le naupasal mi hrat tak 18 a nei bawk a. Hosa, Merari thlaa mi khawm chun naupasalhai a nei a, a hotu tak chu Simri a nih. Nau lutir tak a ni naw a chu a pa chun hotu taka a siem a nih. A pahnina chu Hilkia, a pathumna chu Tebalia, a palina chu Zekaria. Hosa unauhai le naupasalhai po po chu an rengin 13 an nih. Lalpa ina rawngbawl dinga an unauhai anga chanpuol nei ve hotu takhai kawtkhar vengtuhai pawl chu hienghai hi an nih. Dai kawtkhar tina ding chun an pahnam dungzui peiin a chin le a lien ni le ai an san pei a. Chun saktieng panga dinga ai san chu Selemia chungah a tlu a. Chun a naupa Zekaria remruottu var tak ta ding chun ai an san a. A ai sanna chu hmartieng panga dingin a tlu a. Obed-edom ta ding chun simtieng pang a tlu a. A naupasalhai ta dingin thil sie khawmna in chungah a tlu a. Supim le Hosa ta ding chun thlangtieng pang a tlu a. Seleke dai kawtkhara inthawkin intlar peia lam fe peia khan saktieng panga chun Levi mi paruk an na, hmartieng ni khata pali, simtieng ni khata pali, chun thil sie khawmna in ta dingin pahni peiin, thlangtieng panga parbar ta dingin a lampuia pali, parbar hmuna pahni. Hienghai hi kawtkhar vengtuhai Kora mihai le Merari mihai thlahai pawlhai chu an nih. Chun Levi mihaia chun Ahija chu Pathienin a rohai chunga le thilinhlan tahaia rohai ta dinga enkawltu a nih. Ladana inthawka Gersom thlahai, Gersom mi Ladan kuoma ṭhang pahnamhai luhai chu Jehieli, Jehieli naupasalhai chu Zetham, a unaupa Joel le Lalpa in ro siena in chunga hotu an nih. Amram mi le Izhar mi le Hebron mi le Uzziel mi chu. Mosi naupa Gersom naupa Sebuel chu sum sie khawmna chunga roreltu a nih. Chun a unauhai Eleazar naupa Rehabia hai, Jesaia hai, Johan hai, Zikri hai, Selomot hai an nih. Hi Selomot hi a unauhai chu thilinhlan lal David le pahnam luhai le 1000 chunga hotuhai le 100 chunga sipai hotuhaiin an inhlanhai po po sie khawmnahai chunga enkawltuhai an nih. Indonahai hnenahaia rallak thilhai chu Lalpa in siemṭhatna ding chun an pek a. Chun chuong zawlnei Samuel hai, Kisa naupa Saula hai, Nera naupa Abner hai, Zeruia naupa Joab hai chun an inhlan thienghai, mi tukhawm ma thil an hmu pekhai chu Selomot le a unauhai kuta chun a um vawng a. Izhar mihaia chun Kenania le a naupasalhai chu Israel ram chunga pu tienga sinthawnahai chunga hotuhai le roreltuhai an nih. Hebron mihaia chun Hasabia le a unauhai chu mi huoisen ṭhiu 1700 le Jordan ral 700 chu Jordan ral thlang tienga Israel rama lal ta dinga rawngbawlnahai le Lalpa sinthawnahai po po chunga enkawltuhai an nih. Hebron mihaia chun Jerija pahnam inthla dan anga Hebron mi chu a hotu a nih. David rorel a kum 40-naa chun nasa taka zawng an na. Gileada Jazera chun mi hrat khawkheng an ni laia chun hmusuok an na. Chun a unau mi hrat khawkhenghai chu 2700 an na. Anni chu lal David chun an pahnam luhai chu lal chungthua le Pathien thil chungthu tinrenga Reuben mihai, Gad mihai le Manasse hnam zatvehai enkawltuhaia a siem a nih.